Koman i lé La Rényon ? Salut les amis, salut à tous. Moin lé kontan de retrouv azot. Alor, zordi, de koué nou sa kozé ? Mi sa parl azot de la diférans ant lé traka é lé problèm. Sé koué in traka ? Sé koué in problèm ? Alor, mé avan tout shoz, i fo dir azot ke dan la vi, lé traka lé normal. Lé normal d'avoir dé traka, parske otomatikman, na dé shoz i tourn pa ron, na dé shoz, tout i pé pa èt roz, parfé. Donk, na touzour dé pti traka. Mé i fo pa fé konfonn traka é problèm. Alor, sé koué in traka ? In traka, sé ou la fé arièr, ou la bat dan in rosh in kou d'loto, la kraz in bout. Sé in traka. I anpèsh pa ou alé travay, et cetera. Mé alor ke pou dé jan, pou zot, sé in gro problèm, sé gro konm in montagn, sa zot loto, et cetera, et cetera. Non, mon ami, fo pa ou fé aou la bil, fo pa ou gash out zourné akoz de sa. Non, sé in traka. Sé in traka. Doktèr i diagnostik aou in maladi rar, in maladi inkirab. La, sé in problèm. La, sé in vré problèm. Out marmay i gingn in maladi grav. La, sé in gro problèm. Out papa, out fami, i gingn in maladi grav. La, sé in gro problèm. Mé ou tonm atèr, ou blès aou, é tousa, sé in traka. Sé in traka, i fo pa fé aou dé montagn pou sa. Sé sa la diférans, lé jan i pran lé traka pou lé problèm. Voilà. Out marmay i tonm, i kas in bra, normal, i kas in poigné, in afèr konmsa, in shoz konmsa. Sé vré ke lé pa agréab, mé sé in traka, sé pa in problèm. Sé pa ditou in problèm. I mèt ali in plat, épi voilà, li a galop, li a sa lékol. Voilà, sé sir ke su le kou, lé pa agréab, mé sé in traka. Fo pa fé in montagn de tout lé shoz de la vi, lé zami. Fo pa konfonn traka é problèm. Non, pa ditou. Na in pé, i rat lo bis, mi koné pa moin, i tonm dan lanboutéyaz, i ariv an rotar travay, pou zot, ah, sé in gro problèm, zot patron i sa mord azot, sa gingn mordaz, tousala. Non, sé in traka, fo arèt fé azot in montagn pou tousa, fo pa pran lé traka pou dé problèm. Zot la konpri la diférans, lé zami, ant traka é problèm ? Traka, sé tout sak i ariv anou dan la vi. Sa, sé in traka. Out ti kopine i kit aou. Sé in traka, sé pa in problèm ditou. Èske La Rényon la pi de ti kopine, la pi de fanm ditou ? Non, néna dé fanm pou in om. É mèm tout la popilasion néna, ou sa pa fé aou la bil parske na kèlkin la kit aou, et cetera, et cetera. Non, sé in traka, sé pa in problèm. Èske sèt pèrsone-la lété aou indispansab pou viv ? Non, mi pans pa. Ah non, sé pa in problèm, sé in traka. Voilà, lé jan i fé pa la diférans ant traka é problèm. Mi èspèr ke zot, lé zami, mi èspèr ke ou la konpri la diférans ant traka é problèm. Si ou gingn fé la diférans é ke ou di aou lé normal d'avoir dé traka, i fo pran lé traka pou sak sé, sétadir ke dé traka, ébin, ou réisi a pasé odela dé traka, sirmonté sé pti traka, la ou avans dan la vi. La ou avans. Parske an fin de kont, dan la vi, lé gro problèm lé plito rar, in. Lé gro problèm lé plito rar, si zot i réfléshi bien. Lé gro problèm, sé lé shoz vital, vréman vital a la vi ke ou pé pa fé otroman. Voilà, voilà, lé zami, pou sèt pti vidéo. Sak lé pa aboné, abone azot, é sirtou, fé pa zot dé problèm, konfon pa problèm é traka. Lé zami, mi souèt azot le méyèr. Nou retrouv la proshèn foi dan in proshèn vidéo. Salut à tous !